L'équipe qui est venue de la Belgique, Che Dio benedica anche la squadra che è venuta dal Belgio. ils ont payé le billet pour venir ici. Hanno pagato il biglietto per venire qua. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Le frère Arnaldo Fratello Arnaldo et le frère Christian. e fratello Cristian. Il y a aussi notre fou de Jésus, C'è anche il nostro frère, pazzo di Cristo, il fratello, la famille Sorine. la famiglia Storin. Que Dieu vous bénisse Che Dio vi richement. benedica ricamente. Ils sont venus de loin. Sono venuti da lontano. Il y a aussi le frère Mathieu C'è qui anche est il venu de fratello Véros. Matteo che è venuto da Verona. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Aujourd'hui, c'est un jour spécial. Oggi è un giorno speciale. C'est un jour È un spécial. giorno speciale. Je sais que le Seigneur nous parlera. Io credo che il Signore ci parlerà. Oh, que Dieu bénisse chacun de Che vous. Dio benedica ognuno di voi. Nous sommes très bien reçus au milieu de vous. Siamo ben ricevuti in mezzo a voi. Et le Dieu que nous servons, È il Dio che noi serviamo. le Dieu qui nous a appelés à le È il servir, Dio che ci ha chiamato a servirlo. bénira chacun de vous. Benirà ognuno di voi. Le Seigneur vous bénira, frères Che et sœurs. il Signore vi benedirà. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Ma chère épouse, que Dieu te bénisse aussi. Mia cara moglie, che Dio ti benedica. Ok, nous allons nous lever Ok. pour lire la parole de Dieu. Adesso ci metteremo in piedi per leggere la parola. Nous allons lire dans 1 Jean. Leggeremo Primo Giovanni. 1 Jean 5, Primo Giovanni 5, à partir du premier verset jusqu'au da, cinquième. dal primo versetto fino a quinto. 1 Jean 5. Primo Giovanni 5. Est-ce que vous y êtes? 1 Jean 5, Dal primo du fino a premier 5. au cinquième. Sì, leggo io. La Bible dit ceci. La Bibbia dice così: Quiconque croit que Jésus est Christ chiunque crede che Gesù è Cristo est né de Dieu. è nato da Dio, Et quiconque aimait celui qui l'a engendré e chiunque ama colui che l'ha generato aime aussi celui qui y est né de lui. ama anche chi è stato generato da lui. Nous connaissons que nous aimons les enfants de Dieu Noi da questo sappiamo di amare i figli di Dio lorsque nous aimons Dieu quando noi amiamo Dio et que nous pratiquons ce commandement. e osserviamo i suoi comandamenti. Car l'amour de Dieu consiste à garder ses commandements. Questo infatti è l'amore di Dio, che noi osserviamo i suoi comandamenti. Et ces commandements ne sont pas pénibles. E i suoi comandamenti non sono gravosi, Parce que tout ce qui est né de Dieu poiché tutto quello che è nato da Dio triomphe du monde. ha vinto il mondo. Amen. Triomphe du Ha monde. vinto il mondo. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. E questa è la vittoria che ha vinto il mondo, la nostra fede. Qui est celui qui triomphe du monde? Chi è che vince il mondo? Sinon celui qui croit que Jésus est le Fils de Dieu. Amen. Se no colui che crede che Gesù è il figlio di Dio. Bien-aimé, notre Père Céleste, Nostro Padre Celeste, toi le grand Dieu, le créateur du ciel et de la terre, tu il grande Dio, creatore del cielo e della terra. nous venons de lire ta parole, Seigneur. Abbiamo appena letto la tua parola, Signore. Tout celui qui a étudié peut lire cela. Tutto colui che ha studiato lo può leggere, Mais la vie ne peut venir que de toi. ma la vita può venire soltanto da te. C'est pourquoi, Seigneur, Perciò, Signore, nous nous abandonnons entre tes mains. noi ci abbandoniamo nelle tue mani. Descends, Seigneur Jésus, Scendi, Signore Gesù, et parle-nous, Seigneur. e parlaci, Signore. Parle-nous, Seigneur. Parlaci, Signore. Tes enfants sont venus avec des I problèmes tuoi figli sono venuti con problemi, parce qu'ils savent que dans ta présence, perché sanno che alléluia, nella tua il y a la presenza solution à nos c'è la problèmes. soluzione ai nostri Descends, problemi. Seigneur Jésus. Scendi, Signore Gesù. Toi, le Dieu de William Branham, Tu, Dio di William descends Branham, maintenant, Seigneur, scendi adesso, et Signore, parle-nous. e parlaci. Qu'une forte onction soit dans la Che ci sia salle. un forte unzione, amen. Ta présence soit ici, Che la Seigneur. tua presenza sia qui, Et quand nous Signore. allons quitter cet E quando endroit, noi lasceremo questo que nous luogo, puissions che dire possiamo dire réellement, realmente Dieu nous a parlé. Dio ci ha parlato. Nous te demandons cela avec foi. Te lo chiediamo con la Au fede, nom de notre nel Seigneur nome del nostro Signore et Sauveur e Jésus-Christ. Salvatore Gesù Cristo. Amen. Amen. Vous pouvez vous asseoir. Accomodatevi. Quand j'avais lu cette écriture, Quando ho letto questa scrittura, j'ai reçu quelque chose comme une inspiration ho ricevuto qualcosa come un'ispirazione en rapport avec le mot triompher. a motivo con la parola vincere. Et notre sujet ce soir, ce matin, Il nostro soggetto questa mattina je l'ai intitulé l'ho intitolato Je suis chrétien, Sono cristiano, je dois triompher du monde. devo vincere il mondo. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a ciò?
Je suis chrétien. sono cristiano, Je dois triompher du monde. devo vincere il mondo. On ne peut pas être un chrétien comme ça, non. Non si può essere un cristiano così, no? Un chrétien doit triompher le monde. Un cristiano deve vincere il mondo. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a ciò. Et le mot triompher La parola vincere signifie vuol dire c'est rapporter une victoire sûre. avere una vittoria sopra qualcosa. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Triompher, Vincere c'est rapporter une victoire. è avere una vittoria. Être victorieux. Essere vincitore. Est-ce qu'on peut dire amen à Possiamo ça? dire amen a ciò. Est-ce qu'il y a des victorieux Ci ici? sono i vincitori qui. Il y a des victorieux dans Ci cette sono i salle. vincitori in questa sala. Acclamez le Seigneur Jésus. Applauso per il Signore. Acclamez le Seigneur Jésus. Applauso per il Signore. La Bible dit, La Bibbia dice parce que tout ce qui est né de Dieu perché chiunque è nato da Dio triomphe du monde. vince il mondo. Tout celui qui est né de Dieu Tutto colui che è nato da Dio doit triompher du monde. deve vincere il mondo. Est-ce qu'on peut dire amen? Possiamo dire amen. Et la victoire qui triomphe du monde, E la vittoria che vince il mondo c'est notre foi. è la nostra fede. Un chrétien Un cristiano vit par la foi. vive per la fede. Un chrétien Un cristiano marche par la foi. cammina con la fede. Un chrétien Un cristiano regarde par la foi. guarda tramite la fede. Est-ce qu'on peut dire amen à Possiamo dire ça? amen. Un chrétien ne regarde pas ce que les médecins ont dit. Un cristiano non guarda quello che dicono il medico, Ce que le monde dit. quello che dicono il mondo. Un Un chrétien cristiano regarde ce que la parole de Dieu dit. guarda quello che dice la parola Et il marche par la foi. e cammina tramite la fede. Est-ce qu'on peut acclamer le Possiamo Seigneur dire Jésus? applauso, Signore Je Gesù. sens déjà sa présence. Io sento adesso la sua presenza. Je sens sa présence ce Sento la maintenant. sua presenza questa mattina. Si tu es né de Dieu, Se tu sei nato da Dio, par le Saint-Esprit, tramite lo Spirito tu Santo, dois triompher du monde devi vincere il mondo avec tous ses désirs. con tutti i suoi desideri. Est-ce qu'on est ensemble? Amen, siamo insieme. Tu triomphes les œuvres de la chair. Tu vinci le opere della carne. C'est ça un chrétien. Questo è un cristiano. Il a le Saint-Esprit en lui. Un cristiano che ha lo Spirito Santo in Il lui triomphe les œuvres de la chair. vince le opere della carne. Parce que les œuvres de la chair Perché le opere della carne sont contraires aux œuvres de l'esprit. sono contrarie a opere dello Spirito. La chair a ses désirs. La carne ha i suoi desideri. La chair a ses compassions. La carne ha le sue compassioni. Mais pasteur Paul, Pastore Paolo, les œuvres de la chair c'est quoi? quali sono le opere della carne? On a beaucoup prêché les mystères. Abbiamo tanto predicato i misteri. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme. Mais nous avons oublié presque Noi l'essentiel. abbiamo dimenticato le cose più importanti. Aujourd'hui, nous voulons réveiller l'épouse de Christ. Oggi vogliamo svegliare la sposa di Cristo. Galates 5, 17, il dit In ceci. Galate 5,17 dice così: Car la chair a des désirs, ses désirs contraires à ceux de l'esprit. la carne ha i desideri contrari a quello dello spirito. Et l'esprit en a des contraires à ceux de la E lo chair. spirito ce l'ha contrario a quello della carne. Ils sont opposés. Sono opposti. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme. Les œuvres de la chair Le opere della carne et les œuvres de l'esprit e le opere dello spirito sont opposés. sono opposti. Sont opposés. Sono opposti. Ils sont opposés. Sono opposti. Contraires à ceux de la chair. Contrari a Ils sont quello della opposés carne. entre eux. Sono opposti fra di loro. Afin que vous ne fassiez point ce que vous voudriez. Affinché voi non fate quello che vorrete. Celui qui est volete. conduit par l'Esprit de Dieu Colui che è guidato dallo spirito da ne Dio fait pas ce que la chair exige. non fa quello che dice la carne. Est-ce qu'on est ensemble? Ma siamo insieme. La chair est soumise à l'Esprit de Dieu. La carne è sottomessa allo spirito di Dio. Oh, que Dieu puisse nous venir en Oh, aide. che il Signore ci viene in Il aiuto. dit, si vous êtes conduit par l'Esprit, Se voi siete guidato dallo vous spirito, n'êtes plus sous la loi. non siete più sotto la legge. Ce n'est pas la loi, Non è la mais legge, c'est l'Esprit à toi. ma lo spirito in te. Quand tu veux s'habiller, Quando tu vuoi l'Esprit vestirti, te dit de regarder. lo spirito dice Et guardati. c'est correct à la parole de Ma Dieu. modo che sei vestito è Quand corretto tu alla veux parola. fumer, Quando tu vuoi fumare, l'Esprit te dit, lo spirito ti ce n'est dice pas correct à la parole non de è Dieu. corretto alla parola di Quand Dio. tu veux entrer dans des boîtes de nuit, Quando tu vuoi entrare nelle discoteche, l'Esprit te dit, lo spirito ti tu dice es un enfant de tu Dieu. sei un figlio di Tu Dio. ne peux pas entrer Non là-bas. puoi entrare Ce lì. n'est plus la loi. Non è la legge. Et on est ensemble. Siamo insieme. Ce n'est plus la loi, Non è la legge, mais c'est l'Esprit qui te ma conduit. è lo spirito che ti guida. Et il dit ceci. Dice così: Oh, les œuvres de la chair oh, invece le opere della carne sont manifestes. sono manifestati. Ce sont les impudicités, Sono l'impurità, l'impureté, l'impurità,
l'impureté, salité. Sì, la sporcheria, La dissolution. la dissoluzione. Dissolution. Che versetto è Galati? Galates 5. Galati 5. Je suis sur Galates 5, 17. Galati 5, 17. La dissolution. Oh, 5, 17. L'idolâtrie. Ok. La carne infatti ha i desideri contrari allo spirito e lo spirito ha i desideri contrari alla carne. Queste cose sono opposte l'una all'altra. Che versetto è? 19, ok, grazie. Ok. Ora le opere della carne sono manifesti, sono adulterio, fornicazione, impurità, dissolutezza, Les inimitiés. idolatria, Les inimitiés. idolatria, Les querelles. le conteste, La jalousie. la gelosia, Les animosités. l'inimicizia, Les disputes. rise, Les divisions. divisioni. Etc. Amen. Moi, j'avais ajouté le film pornographique. Io ho aggiunto anche i film, i video pornografici, La masturbation. la masturbazione, Le commérage. parlare male degli altri. Ce sont les œuvres de la chair. Queste sono le opere della carne. Elles sont nées ensemble. Siamo insieme. Un enfant de Dieu Un figlio di Dio ne peut pas regarder les films non può pornographiques. guardare film pornografici. Un enfant de Dieu Un figlio di Dio ne peut pas faire de masturbation. non si può masturbarsi. Non, frères et sœurs. No, fratello e Ça ne peut sorelle. pas être parmi un enfant de Dieu. Non deve essere in mezzo a un figlio di Un enfant Dio. de Dieu Un figlio di ne Dio peut pas être jaloux dans son non può cœur. essere geloso nel suo cuore. Non. No. Des critiques parmi nous. I critici fra di voi, Au lieu d'être derrière le pasteur à invece 100%, di essere dietro il pastore al vous voulez 100%, croire que tu prêches plus que le pasteur. tu vuoi pensare che predica molto più di tuo Tu es plus pastore. grand que le pasteur. Tu pensi che sei più grande Ce che n'est tuo pas pastore. ça. Non è C'est questo. Dieu qui l'a È élevé Dio che l'ha fatto et qua. il a fait de lui son serviteur. Ha fatto di lui il suo Vous servo. devez être derrière lui E à voi dovete 100%. essere dietro di lui al 100%. Est-ce qu'on peut dire amen à Possiamo ça? dire amen a ciò. J'aimerais attendre un amen. Io volevo sentire un amen. Est-ce qu'on peut dire amen à Possiamo ça? dire amen a ciò. Voilà les œuvres de la chair. Queste sono le opere della carne. Et la Bible dit E la Bibbia dice l'envie, 22, l'invidia, l'ivrognerie, l'ubriachezza, les excès du table. eccesso del Et tavolo. la Bible dit ceci. La Bibbia dice Je vous così. dis d'avance, Vi dico in anticipo, comme je l'ai déjà dit, come ve l'ho già detto, que ceux qui commettent de telles choses che commette queste cose n'hériteront point le royaume de Dieu. non entreranno nel regno di Dio. Elles sont nées ensemble. Amen. Ceux qui commettent de telles choses Che commette queste cose n'hériteront point le royaume non de Dieu. eriteranno del regno di Dio. Oh, je suis dans le message. Io sono nel messaggio. J'écris le message. Ho creduto nel messaggio. Je suis diacre. Sono Je diacono. suis administrateur. Sono amministratore. Je suis Sono prédicateur. predicatore. Ça, c'est au niveau de l'église locale. Questo è a livello della chiesa locale. Mais la Bible dit, Ma la Bibbia dice tout celui qui commet ces œuvres-là tutti quelli che commettono queste opere n'hériteront point le royaume de non Dieu. possono ereditare il regno di Dio. Non, frères et sœurs. No, fratelli e sorelle. Oh, que Dieu puisse venir en Dio aide. ci viene in aiuto. Aujourd'hui, Oggi, dans ta vie, nella tua vita, si vous sentez encore l'esprit de regarder le film se pornographique, tu senti ancora lo spirito di guardare ne film sortez pas ici, pornografici, venez à l'hôtel. non devi uscire da qua, venite Nous allons qua. prier pour toi Noi pregheremo et per ces te. démons te E quittera. questo demoni ti lasceranno per Si tu sempre. as la jalousie dans ton Se tu hai cœur, un po' di gelosia nel tuo cuore, ne sortez pas. non dovete uscire. Parce qu'à très bientôt, Perché fra poco le Seigneur va il revenir. Signore sta per Nous tornare. avons appris hier Ieri abbiamo imparato que c'est le dernier è avertissement. l'ultimo avvertimento. Il n'y en aura pas un huitième Non ci sarà messager. più altri ottavo messaggero. C'est le dernier. È l'ultimo. Après ici, Dopo di qua, la grâce va retourner, c'est la Israël. grazia tornerà a Israele. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a ciò. Parfois, je suis venu pour toi. Magari io sono qua solo per te. Toi qui as encore cet esprit de péché dans ton Tu hai cœur. ancora questo desiderio del carne, del peccato nel tuo cuore. Des critiques, surtout chez vous en Europe ici. Di criticare, soprattutto qua in Europa. Tu prends ton téléphone, Prendi il tuo tu telefono, parles de n'importe quoi, dici qualsiasi tu parles de cosa, tout et de rien. parli di tutto tranne niente, Tu connais la nulla. vie de tout le Tu monde. conosci la vita di tutti. Ça, ce sont les œuvres de la chair. Queste sono le opere della carne. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a ciò. Mais le fruit de l'esprit, Ma il frutto
frutti dello Spirito, la Bible dit, la Bibbia dice, mais le fruit de l'esprit, ma il frutto dello Spirito c'est l'amour, è l'amore, la joie, tu peux répondre, la joie, la gioia, la paix, la pace, la patience, la pazienza, la bonté, la bontà, la fidélité, la fedeltà, la douceur, la dolcezza, la tempérance. la temperanza. Il dit la loi n'est pas contre ces La choses. legge non è contro queste cose. Elles sont nées ensemble. Siamo insieme. Et un enfant de Dieu doit aimer. Un figlio di Dio deve amare. Parce que c'est l'amour qui entrera au Perché ciel. soltanto l'amore entrerà in cielo. C'est ça l'unique mot de passe. Questa è l'unica password. Si toi tu n'aimes pas, Se tu non ami, tu entreras dans quel ciel? in che cielo tu entrerai? Il faut d'abord aimer ton Tu prochain. devi prima amare il tuo Tu vicino. dois aimer ton frère que tu vois. Devi amare il tuo fratello che vedi. Alors que toi tu aimeras È Dieu. così che puoi amare Dio. Est-ce qu'on peut dire amen à Possiamo dire ça? amen a ciò. Et la Bible dit, E la Bibbia dice, ceux qui sont en Jésus-Christ coloro che sono in Cristo Gesù ont sacrifié la chair avec ses hanno pensions sacrificato la carne con i suoi desideri. et ses désirs. E i suoi C'est desideri. dans Galates passioni. 5, 24. In Galati 5, 25. Si réellement tu es en Christ, Se realmente tu sei in Cristo, les désirs de la i chair desideri della carne sont sacrifiés. sono sacrificati. Ce n'est plus toi qui vis, Non sei più te che c'est vivi, Christ qui doit vivre ma en toi. Cristo che deve vivere in te. C'est qui doit vivre en toi. C'est Cristo che deve vivere Il in dit ceux te. qui sont en Jésus-Christ Coloro che sono in Gesù ont Cristo sacrifié la chair hanno sacrificato la carne avec ses pensions, con le sue passioni, ses désirs. i suoi desideri. Si nous vivons par l'esprit, Se noi viviamo tramite lo Spirito, marchons aussi selon l'esprit. camminiamo secondo lo Spirito. anche. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a questo. Frères et fratello. sœurs en Christ, Fratello e sorelle in Cristo, ce message, questo messaggio c'est la grâce de Dieu pour nous. è la grazia di Dio per noi. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme. C'est Dieu qui nous a È aimés. Dio che ci ha amato. C'est une lettre È d'amour una lettera d'amore qui doit nous préparer, che ci prepara, qui doit nous che tailler, ci taglia, qui doit nous rendre propres che devant ci rende Dieu. puliti davanti a Dio. Nous ne sommes pas venus ici pour vous dorloter. Noi non siamo per coccolarvi. Non, non. No, Je dois vous dire la vérité. io vi devo dire la Parce qu'il verità. y a un ciel à gagner Perché c'è un cielo da et il y a guadagnare, aussi l'enfer à c'è anche éviter. un inferno da evitare. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme. Nous sommes dans ce monde, Noi siamo in questo mondo, mais nous ne sommes pas de ce ma monde. noi non apparteniamo a questo mondo. Nous avons triomphé le monde. Abbiamo vinto il mondo. Tout celui qui a cru au message du temps de la fin, Tutti coloro che hanno creduto in questo qui a messaggio reçu le baptême du hanno Saint-Esprit, ricevuto il battesimo dello qui Spirito marche Santo. avec Christ, Tu cammini con Cristo, doit triompher le tu monde. devi vincere il mondo. Les désirs du I monde desideri del ne mondo le regardent pas. non ti guarda a Il n'est te. plus là-bas. Tu non sei più Lui, di là. ses désirs Neanche i suoi desideri. sont connectés en haut. I tuoi desideri sono connessi E sono dall'alto. ensemble. Siamo insieme. Sont connectés en I haut. tuoi desideri sono connessi Tout ce all'alto. qu'il fait, Tutto quello che tu fai en parole, nella parola, en acte, in azioni, doit refléter Christ. deve riflettere Cristo. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a Il ciò. doit devenir la parole faite Tu chair. devi diventare la parola fatta carne. Quand on le voit dans le rue de Rome, Quando ti vedono nella strada di on voit Roma, Christ dans sa vie. vedono Cristo nella tua vita. Même au travail là où il Anche al travaille, lavoro dove lavori, dans le quartier là où il nel vit, quartiere dove vivi, partout là où il est, ovunque tu ti trovi, il reflète Christ. tu rifletti Il Cristo. reflète Christ. Tu rifletti Cristo. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme. Je vais lire les prophètes. Io voglio leggere il profeta. Dans ce jour-là sur le In Calvaire, questo giorno a Calvario, prêché dimanche 9 1960, predicato domenica 9 1960, paragraphe 122. paragrafo 122. Le prophète William Branham dit ceci. Il profeta William Branham dice così: Nous sommes dans ce monde. noi siamo in questo mondo, Nous ne sommes pas de ce monde. ma non siamo di questo mondo. Est-ce qu'on peut dire amen à Possiamo ça? dire amen a ciò. Nous sommes dans ce monde, Siamo in questo mondo, mais nous ne sommes pas de ce ma monde. non ci appartiene a questo mondo. Qu'est-ce que cela veut dire? Che vuol dire questo? Que le désir de ce Che i monde desideri di questo mondo ne nous regarde pas. non ti riguarda. Nous ne Amen. sommes pas dans ça. Noi non siamo in Nous ciò. sommes des citoyens Noi célestes. siamo cittadini celesti. Nous marchons comme des citoyens célestes. Camminiamo come cittadini celesti. Mais nous ne sommes pas de ce Ma monde. non appartiene a questo mondo. Nous sommes allés au Calvaire. Siamo andati a Calvario. Et nous sommes crucifiés au royaume de E Dieu. noi siamo crocifisso nel regno di Dio. Pour être des siens. Per essere i suoi. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme. Oh, que Dieu puisse venir Oh, à che il l'aide. Signore ci viene in aiuto. Ce que le monde dit Quello che dicono il mondo n'a aucune importance sur nous. ha nessuna importanza su di noi. Nous prenons les chemins avec quelques méprisés du Noi Seigneur. prendiamo la strada con qualche rigettato del Signore. Nous allons vers la résurrection. Andiamo verso la Et nous resurrezione croyons qu'elle est proche. e noi crediamo che è vicino. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Amen.
Il dit, Seigneur, Dice Signore, le moment où nous ressusciterons il momento che tu ti risorgerai, dans un royaume qui triomphera, un regno che vincerà, oh, comme Daniel avait prédit, come Daniele ha predetto. frères et sœurs en Christ, Fratelli e sorelle in nous ne Cristo, sommes pas de ce monde. noi non appartiamo a questo Nous mondo. vivons dans le monde, Noi viviamo in questo mais nous ne mondo, sommes pas de ce ma monde. non siamo di questo Nous mondo. sommes des citoyens célestes. Siamo dei cittadini celesti. Dieu nous avait connus dès avant la Dio ci ha fondation du conosciuto monde. prima che il mondo sia fondato. Et il nous avait prédestinés E ci ha predestinati à croire à ce a message. credere a questo messaggio. Elles sont nées ensemble. Ma siamo insieme. C'est qu'en toi, In te vuol il y a dire des capacités ci sono le capacità à recevoir ce di message ricevere questo messaggio et à vivre ce e message. a vivere questo messaggio. Croire au message Prendere il messaggio veut dire vivre le vuol message. dire vivere il messaggio. Elles sont nées Ma siamo ensemble. insieme. Oh, j'ai fait 20 ans dans le Oh, message. io ho fatto 20 anni nel J'ai fait messaggio. 10 ans dans le Ho fatto message. 10 anni nel Mais est-ce messaggio. que tu vis le Ma message? tu vivi il messaggio. C'est ce qui est important. Quella che è più importante. Il permet que nous nous réunissions nous-mêmes, hein, Permette che noi ci que nous raduniamo, prenions notre croix prendiamo la nostra croce quotidienne et giornaliera, que nous vivons pour Christ. viviamo per Cristo. Un chrétien Un cristiano doit vivre pour Christ. deve vivere per Cristo. Elles sont nées ensemble. Siamo insieme. Doit vivre pour Christ. Deve vivere per Cristo. Tout ce qu'il fait, Tutto quello che en fa, parole, in parola, en acte, in azioni, doit manifester Christ. deve manifestare Elles Cristo. sont prêtes à acclamer le Seigneur. Possiamo applaudire il Signore. Oh, que Dieu nous Che aide. Dio ci aiuta. Amen. Frères et sœurs en Christ, Fratelli e sorelle in Cristo, nous aurons toujours à subir l'opprobre noi avremo sempre a subire vergogna à cause de Christ. a motivo di Cristo. Parfois au travail, Al lavoro, parfois au travail, a volte al on lavoro ne veut pas de toi nessuno ti vuole parce que tu es un chrétien. perché tu sei solo un Parfois dans les cristiano. quartiers, A volte nei quartieri, même dans la famille, anche nella tua on famiglia, te rejette persone ti rigettano parce que tu es chrétien. solo perché sei Mais cristiano. sache-le que Ma sappilo, jour, un giorno tu seras couronné. tu sarai coronato. Tu seras couronné. Tu sarai coronato. Tu seras couronné. Tu sarai Il y a coronato. une couronne qui est de l'autre C'è un côté. corona che ti aspetta dall'altra parte. Elles sont nées Ma siamo ensemble. insieme. L'opprobre à cause de Christ. Il vilipendio a motivo di Cristo. Paragraphe 66. Paragrafo 66. Il dit, vous aurez toujours à subir des opprobres Dice che voi sarete sempre vilipenti pour être testés, per essere provati, pour voir. per vedere. Tout homme qui vient en Christ Tutto uomo che viene a Cristo doit d'abord être testé. deve essere provato. Elles sont nées ensemble. Amen. Siamo Doit insieme. d'abord être testé, Deve essere prima provato, formé formato comme un enfant. come un figlio. Oh, que Dieu nous aide. Oh, che il Signore ci aiuta. Pour le but auquel Dieu l'a destiné. Per il motivo al quale che Dio l'ha destinato. Ne croyez pas que la vie chrétienne c'est une vie facile. Non devi credere che la vita cristiana Il y a des è una épreuves. vita facile. Ci sono le Il y a des prove. épreuves. Ci sono le prove. Il y a des rejets. Ci sono i rigetti. Il y a des difficultés. Ci sono difficoltà. Mais sache que Dieu ne t'abandonnera Ma jamais. devi sapere che il Signore non ci abbandonerà mai. Et personne E nessuno ne prendra ta place. prenderà il tuo posto. Elles sont nées Ma ensemble. siamo insieme. Je continue à lire le prophète. Continua a leggere il profeta. Si seulement vous pouvez rester tranquille. Se soltanto potete rimanere tranquillo, Rappelez-vous, ricordatevi, il vous a appelé dans un but donné. Lui vi ha chiamato per un motivo. Tu n'es pas ici par hasard. Non sei qua per hasard. C'est Dieu qui t'a appelé dans un but donné. Per caso, è Dio che ci ha chiamato per un scopo. Il n'y a rien qui puisse empêcher cela de se produire. Non c'è nulla che ti può impedire questo accadere. Lo scopo. Personne ne peut prendre ta place. Nessuno può prendere il tuo posto. Il n'y a pas assez de démons dans le lieu de tourment. Il n'y a pas assez de démons dans Non le ci lieu de sono tourment demoni nel luogo dei tormenti pour empêcher la parole de Dieu de se per manifester. impedire che la parola di Dio si manifesta. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a ciò. La parole de Dieu dans ta vie La parola di Dio nella tua vita se manifestera. si manifesterà. Tout ce que Dieu avait prévu pour Tutto toi, quello che Dio ha predetto per te, personne ne peut étouffer cela. nessuno lo può impedire. Même si tout l'enfer se ligue Anche se tutto l'inferno si mettono pour insieme te bloquer, per bloccarti, au temps de Dieu, nel tempo di Dio la chose va la éclater. cosa si manifesterà. La chose va La s'accomplir. cosa si adempierà. Il dit ceci. Dice questo. Vous êtes nés dans un but.
Voi siete nati per uno scopo. Et personne ne peut prendre votre place. Nessuno può prendere il vostro posto. Vous aurez peut-être des imitateurs Avrete dei imitatori et tout le reste. e tutti i resti. Mais Ma ils ne prendront jamais votre place. nessuno prenderà il tuo posto. Mai. C'est vrai. È vero. La parole de Dieu La parola di Dio triomphera. vincerà. Elle ne peut pas faillir. Non può mai fallire. Soyez tranquilles. Siete tranquilli. Menez la vie chrétienne. Vivete la vita Il ne cristiana. faut pas chercher à bousculer le Non pasteur. cercate a Il ne faut scuotere pas il chercher à pastore. bousculer un diacre. Non cercate a scuotere un Au diacono. temps de Dieu, Al tempo di tout Dio, ce que Dieu a prévu tutto pour quello toi che Dio ha predetto per te va s'accomplir. si adempirà. Va Si s'accomplir. adempirà. Est-ce qu'on peut dire amen à Possiamo dire ça? amen a ciò. Personne ne prendra ta place. Nessuno prenderà il tuo posto. Oh, que Dieu nous aide à Signore ci compenser là. aiuta a capire Et la questo. Bible dit, La Bibbia dice la victoire qui triomphe du monde, la vittoria che vince il mondo c'est notre foi. è la nostra fede. C'est notre È la foi. nostra fede. C'est notre foi. È la nostra C'est fede. ça notre sujet. Questo è il nostro Je soggetto. suis chrétien. Sono cristiano. Je dois triompher du monde. Devo trionfare il mondo. Mais vincere il comment mondo. tu peux triompher du Come monde? puoi vincere il mondo? C'est par la foi. Tramite la fede. C'est par la foi. Tramite la fede. C'est par la foi. Tramite la fede. Dans Hébreu 11 dit ceci. Nell'Ebrei 11 dice À partir du così, premier verset, dal primo versetto. il dit, or la foi c'est une ferme assurance. Oh, la fede è Une ferme assurance. un'assicurazione, Ferme assurance. una ferma assicurazione. Amen. Des choses qu'on espère. Le cose che si sperano. Une Una démonstration dimostrazione de celles qu'on ne voit di pas. quello che non si vedono. Elles sont nées ensemble. Siamo insieme. Voilà comment un chrétien doit marcher par la foi. Ecco come il cristiano deve camminare tramite la fede. Qu'est-ce que le médecin a dit? Cosa dicono i medici? Oh, tu souffres de cirrhose de Oh, foie. tu hai scheletri della Tu fede. n'as plus le droit de vivre 5 ans. Non hai il diritto di vivere 5 Ça, c'est anni. la médecine qui a dit Questo è cela. i medici che Mais un dicono. Ma chrétien un cristiano marche par la foi. cammina tramite la Il ne fede. regarde pas ce que les médecins ont dit. Non guarda quello che dicono i Il medici. regarde à ce que Dieu a dit. Guarda quello che dice Dio. Dieu avait dit, Dio aveva detto, je suis l'Éternel io sono qui l'Eterno vous guérit de toutes vos che ti maladies. guarisce di tutte le tue malattie. Vous devez vous accrocher à cela Dobbiamo aggrapparci a et questo. marcher avec ta foi Camminare con la et fede tu verras ce que Dieu va faire. e vedrai quello che farà Est-ce qu'on Dio. peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a ciò. Il dit ceci. Dice così. Pour l'avoir possédé, Possedendo la fede, les anciens ont obtenu un témoignage favorable. gli anziani hanno ottenuto un testimonianza favorabile. Par exemple, Abraham. Esempio, Abramo Il a obtenu un témoignage favorable. ha avuto una testimonianza Il n'a pas regardé favorabile. à ce que les médecins ont dit. Non ha guardato a quello che diceva i medici. Il a regardé à ce que Dieu avait dit. Ha guardato a quello che diceva Dio. Elles sont nées ensemble. Amen. Selon la médecine, Secondo la c'était medicina difficile à son âge d'avoir un enfant. era difficile per Abramo di avere un figlio. Elles sont nées, on peut dire amen à Possiamo ça. dire amen a ciò. Mais lui ne regardait pas ce que la médecine a dit. Ma lui non guardava quello che diceva i Il medici. regardait à ce que Dieu avait dit. Lui guardava quello che Dio aveva Il dit, detto. l'Éternel m'a dit Ha detto che que l'Eterno mi ha moi detto j'aurai un enfant. che io avrò un figlio. Même si j'ai 100 ans, Anche se ho 100 même si anni, j'ai 90 ans, anche se ho 90 anni, mais la parole de Dieu ma la s'accomplira. parola di Dio si adempirà. C'est pourquoi, frères et sœurs, Perciò, fratello e tout sorelle, ce que Dieu t'avait promis, tutto quello che Dio ti ha promesso ça va si s'accomplir. adempirà. Ne regardez pas aux symptômes. Non guarda i sintomi, Ne regardez plus aux symptômes. non guardate i sintomi, Regardez à la parole de ma tu Dieu. guardate la parola di Dio. Est-ce qu'on peut dire amen à Possiamo ça? dire amen a ciò. Ne regardez pas à ce que les gens sont en train de dire. Non guardate a quello che dicono i genti. Oh, les médecins ont dit ceci. Dicono i medici. Oh, ma famille a dit ceci. La famiglia dice così. Oh, le quartier a dit Nei ceci. quartieri mi dicono Ne così. regardez pas à ça. Voi non dovete guardare a ciò. Aujourd'hui, Oggi vivez par la foi. camminate con la vivete con la Vivez fede. par la foi. Vivete come la fede. Regardez les gens par la foi. Guardate le cose tramite la Rien fede. ne peut t'arrêter. Nulla può fermarti. Si tu as la foi, Se tu hai la rien ne fede, peut t'arrêter. nessuno può E sono fermarti. ensemble. Amen. Siamo Rien insieme. ne peut t'arrêter. Nessuno ti può fermare. Rien ne peut t'arrêter. Nessuno. Je vais lire le prophète. Io continuo a leggere il Dans la profeta. résurrection. Il messaggio della resurrezione. Donc la réaction à une action. La reazione a un'azione. Paragraphe 28. Paragrafo Le 28. prophète dit ceci. Il profeta dice così. Et si vous êtes convaincu E se tu sei convinto que vous êtes né de l'Esprit de Dieu, che sei nato dello Spirito di ça Dio, c'est la première chose. questa è la prima cosa. Vous devez d'abord être Tu convaincu devi prima essere convinto que je suis né de l'Esprit de che Dieu. io sono nato dello Spirito di Je Dio. ne suis plus ce que j'étais. Non sono più quello che ero prima, Je ne suis plus ce que j'étais. non sono più quello che Je ero, suis devenu une nouvelle sono créature. diventato una nuova creatura. Il y a l'Esprit de Dieu en moi. Sono i frutti di Dio Il in y a le me, Saint-Esprit en moi. c'è lo Spirito Santo in me. Écoutez,
Ascoltate. né de l'Esprit de Dieu, Nato dello Spirito di Dio. et vous avez le Saint-Esprit, E voi avete lo Spirito Santo. et que les promesses de Dieu sont le vôtre. E le promesse di Dio vi appartiene. Elles sont nées ensemble. Siamo insieme. Celui qui a le Saint-Esprit, Colui che ha lo Spirito Santo. tout ce que Dieu a promis dans la Tutto quello Bible, che Dio ha promesso nella dans le Bibbia. message du temps de la Nel fin, messaggio dell'ultimo tempo t'appartient. ti appartiene. Elles sont nées ensemble. Siamo insieme. T'appartient. Ti appartiene. C'est pour toi. E per te. Personne ne peut arrêter cela. Nessuno può fermare ciò. Vous n'avez qu'à vous tenir debout Voi dovete stare in par la piedi foi con et la prendre fede, ce que Dieu t'avait promis. prendere quello che Dio ti ha promesso. Il dit ceci. Dice così. Il dit ceci. Dice, Peu importe ce que le diable fait, poco importa quello che fa il diavolo, vous pouvez toujours être sûr et certain. voi potete sempre essere sicuro e certi. Elles sont nées ensemble. Ma siamo insieme. Même si le diable dit quelque chose dans ta vie, Anche se il diavolo dice qualcosa nella ne tua regardez vita, pas à cela. non dovete guardare a ciò. Elles sont nées ensemble. Siamo insieme, Chiesa. Regardez à ce que Dieu a dit. Guardate a ciò che ha detto Dio. Voilà un homme, Guardate un uomo, une femme una donna qui va triompher le che monde. vincerà il mondo. Qui va triompher le Che monde. vincerà il mondo. Il dit la foi Dice la fede est inébranlable. non fallisce mai. La foi La fede ne peut pas reposer sur le sable mouvant non puoi posarsi solo le sabbie moventi de la théologie della humaine. teologia umana. Non. No. Allez dire au pape de la foi, il ne comprendra rien. Andate a parlare al Papa della fede, non capirà Il niente. ne comprendra rien. Non capirà nulla. Parce que lui a fait la théologie. Perché lui ha studiato la teologia. Mais toi, Ma te c'est Dieu qui t'a è appelé. Dio che ci ha chiamato. Comme il avait appelé Pierre, Come ha chiamato Pietro, comme il avait appelé Jean, come ha chiamato comme Giovanni, il a appelé Jacques. ha chiamato C'est comme ça qu'il Giacomo. t'a appelé. È così anche Dio ti ha chiamato. Il n'a pas Amen. regardé votre niveau Non ha de vie. guardato il tuo livello dello studi. Il n'a pas regardé dans quelle famille tu es Non ha né. guardato da dove tu sei nato. C'est simplement son élection sur toi. Lui ha fatto solo il suo voto su Et tu te, dois marcher elezione. par la foi. E tu devi camminare La tramite la foi est fede. inébranlable. La fede non fallisce mai. La foi ne peut pas reposer sur le sable mouvant La de la fede non si théologie. posa sulla sabbia Mais elle movente, tient solennellement ma si tiene solamente et ferme ferma sur l'inébranlable rocher des sulla âges. parola sulla la rocca infaillibile delle Elle demeure epoche. avec assurance, E dimora con la sicurezza. advienne que pourra. Poco importa quello che viene, Ma foi tient bon. mia fede tiene duro. Elles sont nées ensemble. Amen. Peu importe le problème. Poco importa i problemi. Toi, tu es un chrétien. Tu sei un cristiano. Tu dois changer votre façon de voir les Devi choses. cambiare il tuo modo di vedere le Tu dois cose. marcher différemment. Devi camminare diversamente. Tu dois marcher différemment dans Devi ta vie. camminare diversamente nella tua Même si vita. les médecins ont dit, Anche se dicono i medici on a imputé tes trompes. ti hanno tolto le trombe. Le Dieu du ciel Il Dio del cielo est capable de donner d'autres è trompe. capace di darti un altro trombo. Et on peut dire amen à Possiamo dire ça. amen a ciò. Parce que c'est lui qui avait créé l'homme. È lui che ha creato l'uomo. C'est lui qui a toutes choses entre È ses lui mains. che ha tutte le cose nelle sue Ne mani. regardez plus à la médecine. Non guardate più a medicine. Attachez ta foi en Jésus-Christ. Metti la tua fede in Gesù Cristo. Il dit, ça devienne que pourra. Ed è poco importa quello che Ma foi, tu succede. es bon. La mia fede tiene Peu duro. importe à quel point Poco importa in che punto sono. je tombe malade. Sono malato. Peu importe l'opposition Poco importa l'opposizione. apparente. L'apparenza. Apparente. Ma L'apparenza. foi est ancrée derrière le voile et rien ne peut le m'ébranler. La mia fede è ancorata dietro il velo. Nulla mi può fai Rien ne peut le fallire. boucher, l'ébranler. Nulla mi puoi scuotere. Je suis en train de remonter votre foi. Perché io voglio alzare la vostra fede. Je sais qu'à la fin, nous allons prier pour le Perché malade. io so che alla fine pregheremo per i malati. Elles sont nées ensemble. Ma siamo insieme. Vous allez triompher le monde Voi dovete vincere il mondo par la foi. tramite la fede. Elles sont nées ensemble Ma siamo insieme par la foi. tramite la Et fede. si votre cœur ne vous condamne E point se il vostro cuore non vi condanna et que vous êtes un chrétien, e siete un cristiano, dei cristiani, vous avez droit à chaque promesse de Dieu. avete diritto a ogni promessa di Dio. Elles sont nées ensemble. Amen. Tu n'as pas simplement des obligations, Non hai solo dei doveri, vous avez aussi des droits. avete anche dei diritti voi. Elles sont nées ensemble. Amen. Parce que tu es un enfant de Dieu, Perché tu sei un figlio di Dio, tu as des obligations à vivre la parole de Dieu hai dell'obbligo a vivere la parola di et Dio. tu as aussi des droits à toutes les promesses de Dieu. Hai anche dei diritti a ogni promessa di Dio. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a Vous ciò. devez reconnaître votre position. Dovete
conosce la vostra posizione. Et vivez maintenant en nouveauté de E vie. vivete alla novità della vita. Sachant qui tu es, Sapendo chi sei, quels sont tes droits, quali sono i tuoi quelles sont tes diritti, obligations quali sono i tuoi obblighi face à la parole de Dieu. davanti alla parola di Et Dio. on est ensemble. Siamo insieme. Vous avez droit à chaque promesse que Dieu a Avete faite diritto a ogni promessa che ha fatto Dio dans son livre. nella sua libro, C'est nel suo à vous. libro. E vi C'est à appartiene. vous. E a voi. Peu importe les conséquences Poco importa le conseguenze et les résultats. e i risultati. Ne regardez pas à Non cela. dovete guardare a ciò. Regardez à la foi que Dieu vous a Guardate alla donnée fede che Dio vi ha dato envers la promesse. sulla promessa. Elle subsiste là. E sue promesse sono lì. Rien ne peut l'embraler. Nulla lo può portare via. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a ciò. Oh, que Dieu soit loué. Amen. Vous allez triompher, Voi vincerete même sur la maladie, anche sulla malattia. sur n'importe quelle Su situation. qualsiasi situazione. Parce que tu marches avec Dieu Perché tu cammini con Dio. et tu as droit aussi aux promesses de E Dieu. tu hai anche diritto alle promesse di Dio. Est-ce qu'on peut dire amen à Possiamo ça? dire amen a ciò. Vous allez triompher, frères et sœurs, Voi vincerete, fratelli e sur sorelle. la maladie, Sopra la malattia. sur les problèmes de ce monde. Sopra i problemi di questo Vous mondo. allez triompher. Vincerete. N'écoutez pas le diable. Non ascoltate il diavolo. Il viendra te chuchoter. Verrà a parlarti. Oh, regardez. Oh, guardate. Ça fait déjà combien? Da tanto Il y a tempo. ceci. C'è questo. Il y a C'è cela. quello. N'écoutez pas le Allora diable. non ascoltate il Le diavolo. prophète dit, Il profeta dice le diable c'est un épouvantail. il diavolo è uno sì. Hein? Come? Épouvantail. Il vous fait vraiment effrayer. Il diavolo vi fa soltanto avere paura. Il va vous faire Vi effrayer, fa paura, mais il est le tout faible. ma è un debole. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme. Oh, que Dieu soit Che Dio loué. sia lodato. N'écoutez pas le diable. Non ascoltate il Le diavolo. prophète dit ceci. Il profeta dice così. Donc soyez certains de Dieu. Siate sicuri di Dio, siate di Prêché le Dio. 12 avril 1959. Predicato 12 aprile 59. Paragraphe 23. Paragrafo Il dit, 23. lorsque vous recevez le Saint-Esprit, Dice, quando ricevete lo Spirito Santo, que vous naissez de nouveau, siete nati di nuovo et que le diable commence à vous e tenter, che il diavolo comincia a tentarvi disant ceci. dicendo così. Oh, tu portes le même vêtement. Oh, tu metti gli stessi Tu as la abiti. même apparence Tu hai la stessa apparenza que tu avais avant. che avevi prima. Mais vous êtes sûr que Ma voi siete, quelque chose s'est produit au-dedans de vous. voi siete certi che qualcosa è accaduto in voi. Dieu a changé votre vie. Dio ha cambiato la vostra vita. Pas, tu dois sentir cela. Perché tu lo devi sentire Tu veramente. dois comprendre réellement que Dieu a Devi changé ma vie. capire veramente che qualcosa è successo. Je ne Dio ti suis ha plus ce que cambiato. j'étais. Non sono più quello che ero Je ne prima. suis plus ce que j'étais. Non sono più quello che ero Jésus a prima. changé ma vie. Gesù ha cambiato la mia vita. Tu sauras cela. Tu lo saprai. Dieu a changé votre vie. Dio ha cambiato la tua vita. Peu importe ce que le diable dit, Poco importa quello che dice il diavolo. éloignez-vous simplement. Allontanatevi soltanto. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Vous avez la victoire. Voi avete la vittoria. Nous avons la victoire sur le malade, sur Noi le diable. abbiamo la vittoria sopra il diavolo. C'est par la parole. Tramite la parola. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme. Quand le diable vient auprès de toi, Quando il diavolo viene da te, prononcez la tu parole. pronunci solo la parola. Prononcez la parole. Pronunci la parola. Dis Satan, Dice Satana, éloigne-toi de moi. allontanati da me. Les mauvaises pensées qui viennent sur moi, Le cattive pensieri che ti viene, éloigne-toi de vous. Moi. vai via da me. Moi, je suis un enfant de Dieu. Io sono un figlio di Dio. J'ai reçu le baptême du Ho Saint-Esprit. ricevuto il battesimo del Spirito Santo. J'ai un nouveau Ho départ. un nuovo Je inizio. ne veux plus t'écouter. Non ti voglio più Et ascoltare. tu vas le chasser. E tu lo caccerai On via. chasse le diable par la Tu parole. cacci via il diavolo tramite la parola. Est-ce qu'on peut dire amen à Possiamo ça? dire amen a ciò. Jésus l'avait vaincu par la parole. Gesù ha vinto il diavolo tramite la parola. C'est par la parole E tramite la que vous parola allez vaincre le che diable. tu vincerai il diavolo. Frères et sœurs en Christ, Fratello e sorelle in Cristo. nous sommes des chrétiens. Siamo cristiani. Nous devons triompher sur le Dobbiamo monde. vincere il mondo. Nous devons triompher le monde. Dobbiamo vincere il mondo. Nous devons vivre au-delà de tout ce que le monde est en train de Dobbiamo chercher. vivere di sopra ogni cosa che cerca il mondo. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme. Notre façon de vivre Il nostro modo di vivere doit être différente. deve essere diverso. Nous devons marcher avec Christ. Dobbiamo camminare con Cristo. Nos I désirs, nostri desideri, nos i pensées nostri pensieri doivent être convergés vers le devono ciel. essere conversi verso il Parce qu'il y a cielo. un ciel à gagner. Perché c'è un cielo da Ici guadagnare. par terre, il n'y a rien de bon. Qui sulla terra non c'è
c'è nulla di buono. Frères et sœurs en Christ, Fratelli e sorelle in Cristo, j'ai vu des amis io ho visto degli amici qui ont cherché l'argent. che hanno cercato soldi. Quand il a eu l'argent, Tu hai avuto soldi, il voulait très bien manger. volevano mangiare bene. Après 3 mois simplement, Dopo 3 mesi soltanto, les médecins lui disent, i medici gli dicono: ne mangez plus la viande rouge. non devi più mangiare la carne rossa, Ne prenez plus du thé. non prendi più tè, Ne prenez plus du sucre. non prendi più zuccheri. Elles sont nées ensemble. Ma siamo insieme. C'est vanité sur cette terre. Tutto è vanità su questa terra. D'autres qui ont cherché des maisons. Ci sono persone che hanno Il a cercato construit casa, une maison. hanno fatto delle case Mais il ne grandi, passera la nuit que dans une chambre. ma dormono soltanto su una camera. C'est vanité. È vanità, Ça ne sert à rien, frères et sœurs. non serve a nulla. Elles sont nées ensemble. Siamo insieme. Oh, que Dieu puisse venir en Oh, che il aide. Signore ci viene in aiuto. Frère, il Fratelli, n'y a rien de bon sur cette non terre. c'è nulla di buono su questa Oh, je vais terra. manger. Io voglio Je vais mangiare, prendre, chercher l'argent. voglio cercare i soldi. Tu as l'argent. Tu hai i Tu soldi, ne sais plus manger. poi tu non sai più come cosa Tu ne sais plus mangiare. manger un poulet. Non vuoi più mangiare il On pollo. te sert des poulets, tu ne sauras plus. Ti danno 2 polli, non riesci a finirlo. C'est vanité. Perché è vanità. Il n'y a rien de bon sur Non cette c'è nulla terre. di buono in questa La terra. meilleure chose à La faire, cosa migliore da c'est de fare se connecter aux choses d'en haut. è essere connesso alle cose C'est là où nous davanti. vivrons Noi éternellement. vivremo per Il sempre. n'y a pas la mort. Lì non c'è la Il n'y a morte, pas la vieillesse. non c'è la Nous vecchiaia. serons tous jeunes. Saremo tutti giovani. Elles sont nées Ma ensemble. siamo insieme. Oh, que Dieu nous Oh, aide à che il comprendre Signore ci cela. aiuta a capire. Nous devons triompher. Dobbiamo Nous vincere. devons triompher. Dobbiamo vincere. Parce qu'il y a un ciel à Perché gagner. c'è un cielo da Le guardare. Seigneur nous attend. Il Signore ci Frères et aspetta. sœurs en Christ, Fratelli e sorelle in je Cristo. prends par exemple Daniel. Prendo l'esempio di Daniele. Daniel était un homme comme vous et moi. Daniele era un uomo come te e me. Il était un homme comme vous et moi. Era un uomo come te e io. Il vivait à Babylone. E viveva a Babilonia. C'est un pays où il y avait beaucoup de péchés. Era un paese dove c'era tanti Mais un peccati. jour, E un giorno il était conduit dans la maison du roi. lui era invitato a casa del re. Mais comme il avait le message de son Ma temps, come lui aveva il messaggio del suo tempo, Daniel avait décidé, Daniele aveva il deciso, avait résolu aveva de ne risolto pas di s'essuyer non sporcarsi par le mets du roi, alle cose che da mangiare dal par le re, vin du roi, dal vino del re, par le péché. per i peccati. Elles sont nées ensemble. Siamo insieme. Daniel, il Daniele était un homme comme vous. era un uomo come voi. Il a dit, moi, Ha detto, me je ne io peux pas souiller mon non corps. posso sporcare il mio corpo. Il était dans la maison du roi, Era in casa di Dio, là où il y avait des la vins, casa del re, dove c'erano il y avait la il nourriture à vino, gogo, c'era tanti le cibi, péché était à son il portée. peccato era davanti a lui. Mais il avait dit, Ma ha detto, moi ma Daniel, io je Daniele, garde la parole. io mantiene la Je parola, garde le message de son temps. io mantiene il messaggio del mio Elles sont tempo. nées ensemble. Amen. Et il avait vaincu le E monde. ha vinto il mondo, Il avait eu la victoire sur le ha monde. avuto la vittoria sopra il mondo. Même qu'il était jeté dans le fosse au lion, Anche quando era gettato Mais nella le fossa Dio del di leone, cielo ma il Dio del cielo était avec lui. era con lui. Elles sont nées Ma siamo ensemble. insieme. Quand vous prenez position pour Christ, Quando tu prendi la posizione per il ne Cristo, t'abandonnera lui jamais. non ti abbandonerà Peu mai. importe dans n'importe Poco quelle importa situation. in quale situazione ti trovi, Il est l'ami lui fidèle. è l'amico fedele. Il est l'ami Lui è fidèle. l'amico Il ne fedele. t'abandonnera Non ti jamais. abbandonerà La mai. chose à La faire, cosa da fare c'est prendre position pour è lui. prendere la posizione per lui. Daniel a dit, Daniele ha detto, moi, io je ne peux pas souiller mon corps. non posso sporcare il mio corpo. Je ne peux pas prendre du vin qui est dans le table du Non posso roi. prendere il vino che era sul tavolo del Je ne le re. ferai pas. Non lo farò mai. Parce que Perché? il gardait le message Perché lui custodiva il messaggio du prophète Jérémie. del profeta Geremia. Nous aussi, dans ce temps de la Noi fin, anche in questo tempo della nous fine devons garder le message du dobbiamo temps de la custodire fin. il messaggio dell'ultimo Prêché tempo, par Malachie 4. predicato tramite Malachia Oh, 4. que Dieu soit Oh, loué. che il Signore sia C'est lodato. un message È un glorieux. messaggio glorioso, Glorieux. glorioso, Que Dieu nous a che envoyé. Dio ci ha mandato. Nous devons prendre la décision, Dobbiamo prendere la decisione comme Daniel, come de Daniele, ne pas souiller ton di non corps. sporcare il nostro corpo, De ne pas souiller ton di corps. non sporcare il nostro Même corpo. si tu es en Europe, Anche tu sei in là Europa, où le péché est facile, dove il peccato è mais toi facile, tu dois être différent. tu devi essere diverso, Tu dois être différent. devi essere diverso, Parce que tu as reçu le message du temps de la perché fin. hai ricevuto il messaggio dell'ultimo tempo. Ce message, Questo tu messaggio dois te garder. ti deve prendere cura, Tu dois te ti protéger. deve proteggere, Tu dois marcher avec ce tu message. devi camminare con questo messaggio, Comme Daniel. come Il Daniele. était un jour, on a dit, Era un giorno, ha detto, Daniel, Daniele, tu es dans la fournaise ardente. vai nella Nous te jetons dans la fornacia, fosse au lion. noi ti buttiamo Parce sulla que tu ne veux fossa pas del adorer leone, notre Dieu perché tu idole. non vuoi adorare il nostro Dio umano. Daniel a dit, Daniele ha detto, ça devienne que pourra.
poco importa quello che accade, Je sais que io so che mon Rédempteur est il vivant. mio Redentore è Je vivente. sais que Io so che le Dieu que j'adore est vivant. Dio che io adoro è vivente. Je sais Io so qu'il ne che m'abandonnera lui jamais. non mi abbandonerà mai. Frère, Fratelli, il n'abandonne lui jamais. non abbandona mai. Il n'abandonne Lui jamais. non abbandona mai. Il n'abandonne jamais. Lui non abbandona mai. Prenez simplement ta décision Devi prendere soltanto la de tua marcher decisione avec sa di parole, camminare con la sua parola, de mener une vie correcte, di vivere una vita de rester corretta, avec le message du temps de la di fin, rimanere col messaggio dell'ultimo tempo. peu importe les situations, Non importa la situazione, peu importe le problème, poco importa i il problemi, sera avec toi. lui sarà con te. Il sera avec toi. Sarà con te. Même si tout le monde se ligue contre Anche toi. se tutti si radunano contro di te, Même si au travail on se ligue contre anche se toi. al lavoro si mettono contro di Il te, t'abandonnera lui jamais. non ti abbandonerà mai. Il n'abandonne Lui jamais. non abbandona mai. Il n'abandonne Non jamais. abbandona mai. Daniel dit ceci. Daniele dice così. Daniel a résolu de ne pas s'essuyer Daniele ha preso la risoluzione di non sporcarsi par le main du roi da mangiare di et re, par le vin. anche il vino. Le péché à sa portée, Il peccato era davanti a mais lui, il a pris position ma pour la lui ha parole. preso la posizione per la parola. Il avait le message de son temps. Aveva il messaggio del suo tempo. Même dans la fosse au Anche lion, nella fossa del leone, Dieu était avec lui. Dio era con lui. Elles sont nées Amen. ensemble. Siamo insieme. Daniel était jeté aux fosses au lion. Daniele era buttato nella fossa del leone. Les lions affamés Il leone affamati qui pouvaient le che dévorer, potevano mangiarli, mais le Dieu du ciel ma Dio del cielo était descendu. era sceso, Il était là. era lì. Les lions I leoni étaient devenus des agneaux. erano diventati dei Et Daniel agnelli. marchait avec eux. Daniele camminava con loro. Elles sont nées ensemble. E siamo insieme. Les trois Hébreux, I tre ebrei, Shadrach, Meshach et Shadrach, Abednego, Meshach e Abednego, des hommes comme vous et e moi. uomini come voi e me, Mais ils ont dit, hanno nous ne detto: pouvons pas adorer un Dieu noi non étranger. possiamo adorare un Dio On ne straniero, peut pas suyer nos corps. non possiamo sporcare il nostro Nous restons corpo. avec le message du temps de la Rimaniamo fin. col messaggio dell'ultimo tempo. Ils ont dit, Hanno detto: comme vous ne faites pas cela, come non fate nous questo, vous jetons dans le fournaise ardent. noi vi butteremo nella fornace Frères et sœurs en ardente. Christ, Fratelli e sorelle même les Cristo, gens qui les ont jetés anche le persone che l'hanno buttato étaient mortes. erano tutti morti. Mais les trois Hébreux, I tre ebrei ils arrivent là-bas, erano scesi lì, le feu était transformé en ventilateur. il fuoco era trasformato a aria Ils ont trouvé le diluzionata. quatrième dedans. Hanno trovato un quarto uomo Le dentro. quatrième, c'est le Seigneur Il Jésus-Christ. quarto uomo è il Signore Gesù Cristo. C'est lui qui vient au moment nommé. Lui viene al momento giusto, Il ne t'abandonnera non ti jamais. abbandonerà mai. Prenez la décision. Prendete la decisione. Dis, Seigneur, Dici: Signore, aujourd'hui, oggi je vais rester avec le message. voglio rimanere col messaggio. Même si tout le monde m'abandonne, Anche se tutti mi abbandonano, moi, io je vais rester avec le voglio rimanere message. col messaggio. Même si tout le monde me chasse, Anche se mi mandano via, tutti mi moi, cacciano via, je reste avec la io parole. rimango con la parola. Dans ma vie, Nella mia c'est vita la parole ou rien. è la parola o nulla. C'est la parole ou È la rien. parola o nulla. C'est la parole ou O la rien. parola o nulla. Frères et sœurs en Christ, Fratello e sorelle in le Cristo, Seigneur ne t'abandonnera il jamais. Signore non ti abbandonerà Même mai. dans la maladie, Anche nella malattia. écoutez les prophètes. Ascoltate il profeta. La foi, c'est notre victoire. La fede è la nostra vittoria. Paragraphe 72. Paragrafo 72. Il dit, il se peut que vous n'ayez pas de chance de vivre. Può darsi che voi non avete più la chance di vivere. Les médecins ont dit, tu ne vivras plus. I medici dicono che tu non vivrai più. Vous pouvez être en train de mourir Potete essere che state morendo du cancer. del cancro. Vous pouvez être cloué dans un fauteuil Potete roulant. essere su una sedia a rotella. Vous pouvez être totalement aveugle. Potete essere completamente cieco. Je ne connais pas votre Io problème. non so il tuo problema. Mais si vous prenez l'ordonnance du médecin en Ma se chef, voi prendete la ricetta del medico in capo, qui est le médecin en chef? chi è il medico capo? C'est le Seigneur È il Jésus-Christ. Signore Gesù Cristo. C'est lui le médecin en chef. È lui il medico in capo. Et qu'est-ce qu'il dit comme ordonnance? Cosa dice come Il dit ricetta? tout ce que vous demandez en priant, Dice tutto quello che crederete in croyez preghiera, que vous l'avez reçu. credete che l'avete ricevuto Et vous verrez cela e voi lo s'accomplir. vedrete adempiersi. Est-ce qu'on peut dire amen à Possiamo ça? dire almeno a ciò. Il dit et vous l'aurez. E voi la verrete, dice che voi lo Ce matin. verrete. Questa mattina Votre condition, moi je ne connais pas. io non so la tua condizione, Mais il y a un Dieu qui a créé le ciel et la ma terre io qui so est che ici. c'è un Dio che ha creato il cielo e la Il terra est ici qui. maintenant. E qui adesso Prenez l'ordonnance en chef. prendete la ricetta di capo. Prenez l'ordonnance. Prendete la ricetta. Soyez positif. Siate positivi. Marchez par la foi. Camminate con la Il fede. dit tout ce que vous demanderez en Dice prière. tutto quello che Croyez que chiederete, vous l'avez reçu. credete che l'avete Et vous verrez ricevuto s'accomplir. e lo vedrete Et croyez adempiersi. que cette foi triomphe Voi dovete credere
credere questa fede vince de toutes les difficultés qu'il y a. tutte le difficoltà che Et c'è. on est ensemble. Siamo insieme. Vous pouvez être tellement chargé du Tu péché. puoi essere travagliati dai peccati o caricati dai peccati. Le péché tu es chargé de péché. I peccati sono sopra di te molto. Dans ton cœur, tu es chargé de Nel péché. tuo cuore sei pieno Tu di ne sais pas peccati. comment se débarrasser de Non cela. sai come liberarti da Écoutez le ciò. prophète. Ascoltate il Il profeta. dit que vous êtes, que votre âme est aussi noircie. Che la vostra Au anima possibile. è più nera possibile. Vous pouvez avoir essayé de vous débarrasser de ce péché, Magari avete provato di liberarvi di questi peccati, de ce tempérament di colérique, questa l'ira, de cette langue di questa calomnieuse, lingua calunniatore che parla di male delle de persone, ce commérage au di téléphone. questo spettacolezza al telefono. Tu as fourni un effort Hai fatto i tuoi sforzi de laisser cette commérage di dans le lasciare téléphone. queste spettacolezze al telefono. Vous pouvez avoir essayé tout, Potete provare tutto, tout remède que vous tutte le connaissez. soluzioni che tu conosci. Mais si vous laissez simplement Ma se Jésus-Christ voi ce soir, lasciate soltanto Gesù Cristo adesso, aujourd'hui, oggi, si vous laissez Jésus-Christ se voi lasciate Gesù Cristo entrer à vous ce matin, entrare in te questa mattina, il opérera votre foi lui opererà tramite la tua et vous fede, donnera une foi qui s'élèvera au-dessus de tout cela. lui toglierà quella fede debole che avete, vi darà una fede forte. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Amen. Aujourd'hui, Oggi ce péché qui est sur toi, questo peccato che è su di te, tu as fait un effort pour ça pendant tu hai provato per abbandonare. cette maladie qui est sur toi. Questa malattia è su di te. Tu as vu tous les médecins. Hai visto tutti i medici. Cette situation irrésolue qui est Questa sur toi. situazione che non riesce a Tu as vu tous risolvere. les médecins. Hai visto tutti i medici. Aujourd'hui, il Oggi y a un médecin en chef. c'è un medico in capo. Il y a un médecin en chef. C'è un medico in capo. Le Seigneur Il Jésus-Christ, Signore Gesù Cristo. qui te connaît avant la fondation du Che ti monde. conosce prima della fondazione Il del est mondo. ici ce matin. È qua questa Il mattina. dit abandonne ta foi. Lui en dice Jésus. abbandona la tua fede Et a il Gesù. fera E l'opération. lui farà l'intervento. Il te donne la foi de croire à ses Farà promesses. la fede di credere in questa promessa. Il opérera votre foi Lui et vous donnera une foi qui s'élèvera au-dessus de tout ce que le monde peut produire. Lui toglierà la vostra fede e vi darà una fede che può alzarsi sopra ogni cosa che il mondo può produrre. Il dit pourquoi? Dice perché? Parce que la foi, Perché la fede c'est la victoire qui triomphe è la du monde. vittoria che vince il mondo. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme? Ne regardez plus à ce que les médecins ont dit. Non guardate più a quello che dicono i medici. Ne regardez plus à ce péché qui est collé sur Non toi. guarda più a questo peccato che è Ne sopra di regardez pas à te. ce problème irrésolu. Non guarda più a questo problema che non sei Le boulevard est riuscito a tracé. risolvere. Le boulevard est C'è tracé. un'autostrada davanti. Jésus-Christ est ici. Gesù Cristo è qua. Abandonne ta foi à Jésus. Abbandona la tua fede a Gesù. Il va ôter ce péché. Lui toglierà questo Il va peccato. ôter ce problème. Toglierà questo Lui, problema. le grand bulldozer, Lui il gran bulldozer. quand il entre, Lui quando entra, il fait sortir tout ce qui est mauvais toglie ogni cosa che è cattivo. et il place le fruit des Galates 5 dans E ton porta vie. mette i frutti. Frères et sœurs en Christ, Fratelli e sorelle la in Bible Cristo. déclare que La Bibbia dice, si quelqu'un naît de l'Esprit de Dieu, se uno è nato dello Spirito di il Dio, va triompher au monde. vincerà il mondo. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme. Il va triompher au monde. Vincerà il mondo. Il aura la victoire Avrà la vittoria si le péché, sopra i peccati, si la maladie, sopra la malattia, si n'importe sopra quoi, qualsiasi cosa. parce qu'il est né de Dieu. Perché è nato da Dio. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme. Oh, que Dieu nous Oh, aide. che il Signore ci aiuta. Cette personne-là Questa persona a la victoire sur le péché. ha la vittoria sopra i peccati. Il a la victoire sur la Ha la maladie. vittoria sopra la Il a la malattia. victoire sur les liens de ce Ha monde. la vittoria sopra i legami di Il questo vit mondo. dans le monde, Vive in questo mondo. mais il n'est pas de ce ma non è monde. di questo mondo. Est-ce qu'on peut dire amen à Possiamo ça? dire amen a ciò. Peu importe ce que le diable Poco importa quello che il a préparé diavolo pour vous, ha preparato per te. qui est né de l'Esprit de Dieu, Se tu sei nato dello Spirito di Dio, vous allez triompher. tu vincerai. Vous allez Tu triompher. vincerai. Jésus a vaincu pour toi. Gesù ha vinto per te. Et sa La victoire, sua vittoria c'est votre è victoire. la tua vittoria. Sa victoire, La sua c'est vittoria votre è la victoire. tua vittoria. Abandonne-toi à Christ. Tu abbandonati soltanto a Dis, Cristo. Seigneur, Dice, Signore, Je viens en toi. io vengo a te. J'ai écouté ta Ho parole. ascoltato la tua parola. Je me confie à toi. Mi fido Tu a te. me in connais te. plus que moi-même. Tu che mi conosci più di me Tu me connais stesso. le péché qui est sur moi. Conosci il peccato è su di me. Tu connais cette maladie qui est Conosci accrochée à questa moi. malattia che è a me. Cette situation qui est sur Questa moi. situazione che è con me. J'aimerais
volerai maintenant, Seigneur. Adesso io volerei, Marcher de Signore, victoire en victoire. camminare di vittoria in vittoria. Parce que toi, tu avais vaincu. Perché tu hai vinto, Parce que toi, tu avais perché tu triomphé. hai vinto, Ta victoire la tua vittoria est devenue le mien. è diventata la Est mia, devenue ma victoire. è diventata la Frères et mia. sœurs en Christ. Fratelli e sorelle in Cristo, Alors maintenant, adesso quand tu prends cette position, quando tu prendi questa tu dois posizione marcher à nouveauté de vie. devi camminare a novità di vita. Et on est ensemble. Siamo insieme. Tu dois marcher par la foi. Devi camminare tramite la Tu fede. dois marcher par la foi. Camminare tramite la fede. Comme Abraham. Come Abramo. Il n'a pas regardé au nombre d'années. Non ha guardato anni, Ils n'ont pas regardé à son âge. non ha guardato la sua Comme età. Dieu lui avait dit Come Dio l'aveva que detto, tu auras un enfant. che tu avrai un figlio. Finalement, il Finalmente s'est accroché à cela. lui si è aggrappato a Et il a questo eu un enfant. e ha avuto un figlio. Elles sont nées ensemble. Ma siamo insieme? Quelle est votre situation? Qual è la tua situazione? Moi, je ne connais pas. Io non conosco. Mais le Dieu du ciel, Ma Dio del cielo, qui est ici ce chi matin, è qui questa mattina, connaît ta situation. conosci la tua situazione. Connaît ta situation, frères Conosci la et tua sœurs. situazione, fratelli e Connais ta sorelle. situation, ma soeur. Conosci la sua situazione. Depuis toi en Jésus. Come? Depuis toi en Jésus. Liberati a Gesù. Peu importe ce que le diable vous dit, Poco importa quello che dice il diavolo, dites non. dici no. Moi, je crois à Dieu. Io credo in Dio. Je crois à Dieu. Credo in Dio. Écoutez maintenant. Ascoltate adesso. Le prophète dit, Il profeta dice, dans paragraphe nel 282, paragrafo 282, un vrai signe passe inaperçu. un vero segno inaperçu. Il dit, oh, Dice, maintenant, oh Dieu, adesso oh Dio, donne à chaque homme dai a ogni uomo, et à uomini, chaque femme, ogni donne, à chaque jeune a garçon ogni giovani ragazzi, ou jeune fille ici ogni présent, giovani ragazza, la foi de croire à cela. dagli la fede di credere in ciò. Elles sont nées ensemble. Siamo insieme. Vous voulez la foi? Volete la fede? Oh, que Dieu soit loué. Oh, che Dio sia lodato. Manifestez si vous voulez la foi. Se tu vuoi la fede, Moi, alza j'élève la ma mano. voix vers Jésus, Io voglio la fede. qui me donne la foi de croire à Mi dà cela. la fede a credere a ciò. Oh, Amen. que Dieu soit loué. Amen. De croire à cela. Di credere a ciò. La parole a été proclamée. La parola è stata proclamata. Si vous dites à cette montagne, Se tu dici a questa monte, ôtez-toi de là togliti da lì et allez vous placer de l'autre e côté. vai a postarti dall'altra parte. Si vous avez la foi, Se tu hai la fede, cela arrivera. quella Elles sont nées ensemble. Amen. Siamo insieme. Frères et sœurs en Christ, Fratelli e sorelle in Cristo, si vous êtes un pécheur, se tu sei un peccatore, abandonne-toi à Jésus-Christ. abbandonati a Gesù Cristo. Il va ôter ce péché. Lui toglierà questo peccato. Il t'avait connu dès avant la Ti ha fondation du conosciuto monde. prima della fondazione del Il mondo. t'avait connu dès avant la Ti fondation ha du monde. conosciuto prima della Il fondazione ne del va pas mondo. te perdre, mon Lui frère. non ti perderà. Oh, que Dieu nous aide à comprendre Che cela. Dio ci aiuta a capire Tu ciò. dois triompher le Devi monde, vincere il mondo, les désirs de ce i monde, desideri di questo mondo, la maladie, la malattia, les i problèmes problemi de ta vie. della tua vita. Jésus a vaincu. Gesù Cristo ha vinto. Et sa E victoire la sua vittoria est notre è la victoire. nostra. Ne craignez plus. Non avete più Marchez paura. comme un victorieux. Camminate come un vincitore. C'est lui qui a triomphé. Colui che ha vinto. Aujourd'hui, frères et sœurs, Oggi, fratelli e sorelle, nous avons élevé votre foi. abbiamo alzato la vostra fede. Vous avez compris ce qu'il faut. Avete capito quello che Tu es un enfant de Dieu. Sei un figlio di Tu Dio. es une fille de Dieu. Sei un figlio di Dio. Marchez maintenant Camminate adesso à nouveauté de vie alla novità et della à la vita. fois à toi. Avendo la fede Marchez in comme un te, victorieux. camminate come un vincitore. Et tout ce qui était impossible E tutto quello che era impossibile per te deviendra possible. diventerà possibile. Parce que Dieu est de notre cas. Perché Dio dal nostro Que parte. le Seigneur vous Che bénisse. il Signore vi benedica. Que le Seigneur vous Che il bénisse. Signore vi benedica. Que le Seigneur vous Che bénisse. il Signore vi benedica. Que le Seigneur vous bénisse. Che il Signore vi benedica. Nous allons nous lever. Ci metteremo in piedi. Que chacun dise un mot par rapport à la parole de Che Dieu. ognuno dice una parola riguardo a questa parola che abbiamo ascoltato. Dieu vient de nous parler. Il Signore ci ha parlato. Parlez à ton Dieu maintenant. Tu adesso devi parlare a tuo Dio. Vous qui avez un problème, Voi coloro che De maladie. hanno problemi di malattie, une situation, una situazione, venez ici, je vais prier pour venite vous. qua, io pregherò per voi. Le pasteur l'avait déjà annoncé. Il pastore l'ha annunciato già. Moi qui suis devant vous, Io che sono davanti a voi, Dieu m'a donné un don de Dio guérison. mi ha dato un dono di guarigione. Dans mon ministère, Nel mio ministero plus de 3 morts sont ci sono ressuscités. 3 morti che sono risuscitati. Les aveugles voient, I ciechi hanno visti. les paralytiques marchent. I paralitici camminano. Et le même don est ici chez vous E lo ce matin. stesso Dio, e lo stesso dono è qua questa mattina. Vous qui avez une vue de rétrograde, Voi che siete andati qui indietro, sentez le poids dans ton cœur, adesso hai sentito il peso dentro di te. venez à la chair. Venite davanti. N'ayez pas honte. Non avere vergogna. Le salut est individuel. La salvezza è Vous qui individuale. n'avez pas encore triomphé le Voi monde, coloro che non avete ancora tout vinto le il temps dans le mondo, péché, sei sempre nel peccato, dans le vue de péché, nella vita del peccato, dans le vue de
mondanité, nella vita della mondanità, venez ici à la hauteur. venite qua davanti. Je vais prier pour vous. Io pregherò per voi. N'ayez pas honte. Non avere vergogna. Un cantique Un cantico de méditation. un cantico dolce, un dolce cantico. Si approprie preotul mare Iisus, bucurie ne aduce, scăparea-i nu Merci Seigneur Jésus. mai Alléluia. Jésus. Amen, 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 amen. Merci Jésus. Alléluia. Jésus. Cel ce șterge păcatele, acela-i numai Iisus, Alléluia. Merci Jésus. care la cele conduce, El ne încunună Iisus. Auzi îngerii cântă, o, ce glas dulce sună, cântă și tu inima, Iisus dulce, Iisus. Pentru mine am răbdat cruce, laudă ție, Iisus. Cred în Dumnezeiesc, ție eu te iubesc, o Iisus. Auzi îngerii cântă, o, ce glas dulce sună, cântă și tu inima, Iisus dulce, Iisus. Je devais commencer par ceux qui vont donner leur vie au Seigneur Jésus-Christ. Dovevo iniziare da chi vuole dare la sua vita a Gesù Cristo. Celui qui a senti qu'il faut donner sa vie au Seigneur Jésus, Chi ha sentito che deve dare la sua vita a Gesù Cristo, qui n'a jamais pris l'engagement, che non ha mai preso l'impegno, venez ici. venite qua. Venez ici, ma soeur. Venite qua, mia sorella. Il est plus tard que tu peux le penser. Più tardi che tu puoi pensare. Il est plus tard que tu peux le penser, È ma più frère. tardi che tu puoi pensare. Donne ta vie au Seigneur Jésus. Dai la tua vita al Signore Gesù. Tu ne seras jamais déçu. Non sarai mai deluso. Il y a un ciel que nous allons vivre C'è éternellement. un cielo che dove vivremo per sempre. Et quand nous serons au E ciel, quando noi saremo in cielo, vous allez remercier le pasteur. voi ringrazierete il Vous pastore. allez nous remercier. Voi ci ringrazierete. Je vous avais dit le vendredi, le samedi, Vi ho detto ieri, moi je suis un témoin. io sono un testimone. À l'âge de 12 ans, All'età di 12 anni j'avais souffert de choléra ero malato di colera et j'étais mort. e ero morto.
Je sais comment on laisse le corps. Io so come consegnano il corpo. Et j'ai vu le ciel. E ho visto il cielo. Oh, quel bonheur. Oh, che Il n'y a rien à comparer. Non c'è nulla da comparare. Mais j'ai presque fait presque le monde entier. Ho girato tutto il mondo. Il me laisse simplement l'Australie. Mi manca solo l'Australia. Il n'y a rien à comparer. Non c'è nulla da J'ai paragonare. été aux États-Unis, Sono stato negli Stati Uniti. partout dans le monde entier. Ovunque nel mondo intero. Il n'y a rien à comparer Non avec c'è le nulla ciel. da comparare con il cielo. Et c'est maintenant le temps de prendre la décision. Oggi è il tempo di prendere decisione. Dis Seigneur, Dice j'ai Signore, écouté ta voix. io ho ascoltato tua voce. Je viens en toi. Vengo a te. Je viens en toi. Vengo a te. Je me confie à toi. Mi fido a te. Change-moi. Cambia la mia vita. Je veux devenir une nouvelle créature Voglio en diventare una Jésus-Christ. nuova creatura in Gesù Cristo. Alléluia. Alleluia. Frères et sœurs, Fratelli e sorelle, si l'homme meurt, se l'uomo muore, Il n'y a più di grazia. non c'è più grazia. cet enseignement catholique, Questo insegnamento cattolico c'est une fausse è doctrine. una falsa dottrina. Oh, on va faire la messe, Oh, faranno la messa, le retirer au ti purgatoire prenderò fuori dal et l'amener purgatorio au e paradis. ti porteranno nel paradiso. C'est une fausse È una doctrine. falsa Ça n'a dottrina. pas de fondement Non ha biblique. fondamento biblici. Il n'y a rien dedans. Non c'è nulla di C'est quand tu es encore Ma vivant quando che tu sei que vivente, tu dois prendre la che décision devi prendere la decisione d'accepter le Seigneur Jésus-Christ d'accettare il Signore Gesù Cristo comme ton Seigneur et come Sauveur. tuo Signore e Salvatore. L'occasion est là, frères et sœurs. Questa è l'occasione. Ne regardez pas à tes Non voisins. guardate il tuo vicino. Venez ici. Vieni qua, Approchez-vous. vicinatevi. Parfois, j'étais venu pour toi. Magari io sono qua solo per te. J'étais venu pour toi. Magari sono solo qua per Même si te. tu es encore une jeune fille Anche se sei giovane ragazza. ou un jeune garçon, Una giovane prenez la ragazzo, décision aujourd'hui. prendi la decisione Il est oggi. plus tard que tu peux le È più penser. tardi che tu puoi pensare. Le Seigneur revient très Il bientôt. Signore ritorna fra poco. Je vous dis la Ti vérité. dico la verità. Ma main sur la Bible. La mia mano sopra la J'ai été Bibbia. au ciel. Sono stato al Il cielo. n'y a rien à comparer Non avec c'è le nulla da comparare. Frères et sœurs, Fratelli e nous sorelle, vivrons éternellement là. vivremo per Et sempre c'est le lì. temps de prendre la È décision. il tempo di prendere la C'est decisione. maintenant E même. adesso Tout ce que ora, nous voyons se marcher tutto quello che maintenant, vediamo adesso ce sont des signaux rouges de sono sa dei venue. segni della sua venuta. Même quand nous allons sortir Anche ici, quando usciremo da nous ne qua, saurons pas ce qui va nous noi arriver. non aspettiamo quello che ci accade C'est ton dopo. temps aujourd'hui È il tuo tempo de oggi prendre l'engagement. di prendere Je l'impegno. vais prier pour Io toi pregherò per te. et je vais prier pour toi. Pregherò per te. Venez ici, frères et Venite sœurs. qua, fratelli e Ne regardez sorelle. pas à tes Non voisins. guardate il tuo Ne vicino. manquez pas cette occasion. Non perde questa occasione. C'est le diable qui te bloque. È il diavolo che ti Là ferma. où tu es, Dove tu c'est sei? le diable qui te È il bloque. diavolo che ti ferma. Jésus t'appelle. Gesù ti sta chiamando. Venez ici maintenant. Fai il passo, vieni qua davanti. Venez ici maintenant. Vieni. Venez ici Adesso maintenant vieni. et prenez l'engagement Prendi l'impegno d'être baptisé di essere battezzato au nom du Seigneur nel Jésus-Christ. nome del Signore Gesù Cristo. Être plongé totalement dans l'eau. Di essere immerso completamente Le nell'acqua. baptême d'aspersion d'eau Il battesimo di spargimento au nom dell'acqua du Père, Fils et nel nome Saint-Esprit. di Padre, Figlio e Spirito Santo Ce n'est même pas dans la Bible. non esiste nella Bibbia. Ce n'est même pas dans la Bible. Non esiste nella Bibbia. Parce que le Père n'est pas un nom. Perché il Padre non è nome. Le Fils n'est pas Il un Figlio non è nom. un nome. Le Saint-Esprit n'est pas Lo un Spirito nom. Santo non è un Le nome. nom, c'est le nom de Il nome Jésus-Christ. è il nome di Gesù Cristo. Alors prenez l'engagement Allora prendete qu'aujourd'hui, l'impegno. Oggi on te baptise au nom de noi ti Jésus-Christ. battezzeremo nel nome di Pour Gesù le Cristo. pardon de vos péchés. Per il perdono dei tuoi peccati. Et vous allez recevoir le don du E voi Saint-Esprit. riceverete il dono dello Et quand Spirito vous avez Santo. le Saint-Esprit, E quando tu hai lo Spirito avez la Santo, victoire. hai la vous vittoria. triomphez. Tu vinci. Vous marchez à nouveauté Tu de cammini vie. nella novità di Tout vita. change. Tutto cambia. Tout change dans ta vie. Tutto cambia nella tua Tout ce qui vita. était impossible Tutto quello che era impossibile deviendra possible. diventerà Ce possibile. péché qui était Il difficile, peccato che era difficile, ces cigarettes-là qui étaient questa difficiles à sigaretta che laisser, tu non riuscivi a lasciare, quand tu as le quando Saint-Esprit, tu ricevi lo Spirito ça Santo, partira. andrà via. Ça partira. Andrà via. Venez ici. Venite qua. Je vous attends. Io vi aspetto. Jeune garçon, Giovani ragazzi, jeune fille, giovani figlia, donne ta vie au ragazza, Seigneur Jésus-Christ. dai la tua vita al Signore Gesù Jésus Cristo. t'appelle maintenant. Gesù si sta chiamando Approchez ora. ici. Avvicinatevi. Approchez ici. Avvicinate. Oh, que Dieu soit loué. Oh, che Dio sia lodato. Acclamez très fort pour les bien-aimés. Applauso per i fratelli che hanno fatto passo avanti. Je vais prier pour eux. Io pregherò per loro. Je vais prier pour eux. Pregherò per loro. C'est ça, pasteur. E cosa? Acclamez très fort pour le bien-aimé. L'applauso per il fratello. Ha preso una decisione. Che Dio sia lodato. Ben amato Padre Celeste, tu sei il grande Dio creatore del cielo e della terra. Il tuo figlio è venuto qua davanti. Ha preso una decisione. Signore, accettalo. Accettalo, Signore. Che ci sia un nuovo inizio nella sua vita.
perdona i suoi peccati, liberali da tutte malattie, che lui sia guarito nel nome di Gesù Cristo, che ci sia un nuovo inizia nella sua vita, cammina con te. Quando noi giungeremo in cielo, che noi siamo con lui. Io so, Signore, che tu mi hai sempre ascoltato. Grazie, Signore. Prego anche per il mio ben amato che ha preso una decisione. Tu conosci i suoi bisogni, dagli la soluzione, Signore. Problema della malattia, tu, dottore Gesù, che lui sia completamente guarito. Oh Dio, cambia la sua vita, Signore, che sia pieno del tuo Spirito Santo, che cammina in novità di vita. Quando saremo in cielo, io sia con loro, Signore. Lo lascio nelle tue mani, Signore. Prego per il mio ben amato che ha preso questa decisione nel nome di Gesù Cristo. Se ha un problema di malattia, nel nome di Gesù Cristo, che le lasci nel nome di Gesù Cristo. Fa che lui cammina con te. Ripiene nello Spirito Santo. Cammina in novità di vita nel nome di Gesù Cristo. Quando saremo in cielo, siamo con lui. Prego questo giovane ragazzo che non ha guardato la sua giovinezza, è venuto a te. Tu conosci i bisogni del suo cuore. Dagli la soluzione nel nome di Gesù Cristo. Che sia ripieno dello Spirito Santo. Un giorno che lui possa servirti, Signore. Predicare la parola. Se tu non t'ha, benedicelo, ripienilo dello Spirito Santo, che lui possa camminare nella novità di vita. Grazie, Signore. Signore, prego per mia sorella. Tu sai perché è venuta. Lo lascio nelle tue mani. Tu sei il Dio che non fallisce mai. Dai la soluzione, Signore. Ora la malattia, Signore, nel nome di Gesù Cristo. Siete guariti, siate ripieni. Ricevete lo Spirito Santo nel nome di Gesù Cristo. Siete ripieni nel nome di Gesù Cristo. Siete ripieni. Prego per mio fratello. Tu conosci la sua situazione. Lo lascio nelle tue mani. Oh Signore, ricevelo, Signore. Ripienelo, Signore. Cambialo, Signore. Sei malato, dai la guarigione nel nome di Gesù Cristo. Che lui cammina in novità di vita, perché sei il Dio che non fallisce mai. Nel nome di Gesù Cristo, nel nome del Signore Gesù. Prego per mia sorella. Siate ripieni dello Spirito Santo. Padre, dai il bisogno del loro cuore, che loro camminano in novità di vita. Quando saremo in cielo, che noi siamo con lei, perdere le sue debolezze. Oh, che c'è un nuovo inizio nella sua vita. Quando sei Dio che non fallisce mai. Padre, dai i loro desideri, Padre. Prego ancora per mio padre qua. Lo lascio nelle tue mani, Signore. Benedicelo, Signore. Benedice questo giovane ragazzo. Oh, lo Spirito Santo che cammina in novità di vita. Se sono malati, che siano guariti nel nome di Gesù Cristo. Nel nome di Gesù Cristo. Signore Gesù, prego per mie sorelle. Tu sei Dio che non fallisce mai. Eccoli qua, Signore. Lo lascio nelle tue mani. Il problema della malattia, guariscili nel nome di Gesù Cristo. E tutte le malattie che sono guariti, che camminano con te. Quando saremo nel cielo, noi saremo con loro. Ripieni dello Spirito Santo nel nome di Gesù Cristo. Nel nome di Gesù Cristo. Siete ripieni, siete benedetti. Siete liberati nel nome di Gesù Cristo. Nel nome di Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, prego per loro, per mia sorella. Tu conosci il suo problema. Lo lascio nelle tue mani. Dai la soluzione. Nel nome di Gesù Cristo. Siete ristabiliti. Problema di malattia. Nel nome di Gesù Cristo. Tutto desideri che sia la soluzione. Tu sei il Dio che non fallisce mai. Grazie, Signore mio Dio. Che siano liberati completamente tramite la potenza dello Spirito Santo che camminano con te, Signore. Prego per questo giovane ragazzo, le lascio nelle tue sante mani, Padre, che sia un nuovo inizio nella loro vita, nel nome di Gesù Cristo.
che sono ripieni dello Spirito Santo, che camminano con te. Oh Signore, perdona i loro peccati, riempieli, che camminano con te, liberali Signore. Grazie Signore Gesù. Prego per il ben amato che sia una soluzione nei suoi bisogni. Dà la soluzione per il nostro péché. Che cammina una novità di vita nel nome di Gesù Cristo. Ricevete lo Spirito Santo. Siete derivati. Grazie Signore. Prego per mia sorella. Tu conosci il suo problema Signore. Dà la soluzione nel nome di Gesù Cristo. Siete ripieni. Sia benedetti. Sia benedetti. Sia benedetti. Sia riempiti nel nome di Gesù Cristo. Amen. Seconda strofa. Se lo pregi tutto e va ne rinuncio o mio Signore, nulla può placare il cuore nel peccato. Solo tu mi puoi salvare quando mi sei pellegrino. Terminar potrò il cammino quando verso il cielo. Alléluia. Ancora merci Seigneur Jésus. Alléluia. Rocca e Amen. vengo a te. Alléluia. Un rifugio sei per me. Alors, si quelqu'un qui va prendre le baptême, Se c'è qualcuno che vuole essere battezzato, voyez le pasteur. c'è il pastore. La vie chrétienne, on commence par le baptême. La en nous. vita cristiana si inizia col battesimo. Mais vous qui avez été baptisé Anche voi che siete stati battezzati, et tu sens que tu n'as pas bien marché, che senti che non hai camminato bene, tu peux recommencer ton puoi expérience. ricominciare la tua esperienza. Je dis Seigneur, je viens encore Dice, auprès de toi. Signore, vengo davanti a Je veux te. recommencer mon Voglio expérience. ricominciare la mia esperienza. C'est pas le baptême d'eau Tramite il battesimo dell'acqua qu'on entre dans la vie che chrétienne. si inizia la vita cristiana. Parce que la Bible dit, La Bibbia dice, si quelqu'un est baptisé dans l'eau, se uno è battezzato dall'acqua, ses péchés sont pardonnés i suoi peccati saranno perdonati et il va recevoir le don du e lui Saint-Esprit. riceverà lo dono dello Spirito Santo. Voyez le pasteur. Vedete il vostro pastore? Je ne sais pas s'il y a quelque chose à faire Non encore, so se c'è pasteur. qualcosa da fare, pastore. Va bene. Ok. Merci beaucoup. Vi ringrazio tanto. Que Dieu vous bénisse Dio vi richement. benedica riccamente. Je vous aime beaucoup. Noi vi amo Si le Seigneur tarde à venir, se il Signore tarda per venire, nous allons revenir. noi torneremo. J'aime beaucoup votre pasteur A me piace molto il vostro pastore et j'aime cette église. e mi piace questa chiesa. J'ai senti vraiment Ho l'amour sentito l'amore et de temps à autre nous allons e revenir. molto tempo verremo qua. Si le Seigneur tarde à Se il venir. Signore tarda a venire, Que Dieu vous bénisse. il Signore vi benedica.